Kereng thayo tini bubagra Podut Bikramani ko Depormani asaima salno ruksawoi kereng thayo chubalai tongo bakha jagao nok thangiriwo bakha jagao kolom khata bagiyo bakha jagao samung numung bagiyo baksa jagao sak hamyano sak naiyo abo haina nujagi phaika tini TWF ni bukhaktei ADC amchaini kherengpar sak hamnogo tini TWF ni adongjuk song tini thangi chuba oikha kherengpar sak hamnogo sak hamya klai tongnai rokno chamung nungmung bagikha tai borokno sak bahai tong bahai bongni sak bahai ke tong abo hairokno thangei tini thangnai mani bisingtei borok chuba chorikha chamung nungmung nei koktoma saimankha kherengpar sak hamnogo sak hamya klai tongnai rokno chuba chu timani thayo thangei saoikha tini TWF ni MLA borong gonangjuk Sopna Debroma tai Tipramotha State Senior Leader borong gonangjuk Ati Jomatia tai TWF ni State Secretary borong gonangjuk Sopna Teriang tai TWF ni Central Working President borong gonangjuk Monihar Debroma tai borong gonangjuk Sormila Debroma tai borong gonangjuk Sibani Debroma khoboi tai TWF ni kwbangma juda adong thangi manjakha tinini o tangbotang chubalai mungo mohaino lukurok sak hamya klai tongui phano ongtho ba kwrui nukhung ongui phano tongtho ba cherai khnai maporiya ongui tongmani jorao phano mohaike lukuni busango thangchubai kha hangke choba janai lukurok belai-khano khatang khaja ma tongo tai kha tongthokjago pheba tini bubagrani bade ongui siming mohai chubaya pheba Tipramotha TWF YTF rok salbrum no mohaike chubalai tongo tai tini bubagra Podut Bikramani ko Debormani asaima salno ongui tebo tini chubalai mung kotor chubalai kha lukurok no TWF YTF tai Tipramothani joto adongsong sara Tripura kleino tini mohaike no chubalai tongo nei koktoman bisingtei saiman kha naitondei chini koktibini bisingtei o mangphlino media kamu dari naik dengan lukurukno jotono no khakaham dari hamaya harap tapi malah kini belai ke tongkok belai ke kawo tongkok mani kayu tapi malah tu amah ke WhatsApp no nanti mana bubaga kami ni abro no tu amah itu dulu mana ini 186 Association nama ini Maharaja Kota Bukit Tongkok ini punya assignment no dulu sawi no ini Maharaja Debroma punya assignment no Kalimantan Hospital TWF ini jeng kaisa sidang tenang raja jeng bubagrani assignment jeng orientation biro no konsul lara baglayan udah baglayan ini apa kokar lain macam sini sini kai bagla tiga apa no sanan Maharaja sini last Maharaja Baipur Maharaja waktu tang tongwinai ini holongnya ayok mani tongkong ribuknya ayok mani tongkong baik sini oh ada kali orang ini saudara pulang kami jai kai kadang kita tamang tu cuma apa namanya potong siapa tu ayok mani man sini kita raja sini hatonggu ini saiman sini raja tonggu ini saiman oh hani bumi putra ini saiman saiman mana sakau macam tu orang nangi tonggu Maharaja ni sini sabjak saya Maharaja tongkong apa jotono saiman tu apa no sanan musungo saya jotono jara dikabasi dokter sanan musungo Maharaja no ayo log tongkong ini nai jotono dia ibai jara Hindu ni suri mamote suri Kristen suri mamote suri suri TWF ungo jumbo suri lainai এবং suri tonggo এবং suri layo bubagra deno ini ayo kolok ini tongkong ini amah ayo na asai masal প্রতি বছর না আমার আগে দিনে আপে মাছ খাইতাম তাই অরণ্যের বিশেষ করে অরণ্যের রোগী রোগ খামুল গাছ আঠুন